Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. LPA nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility. Ini pinakauna nga bagyo nga magasunod sa Pilipinas subong nga 2024. Ang low pressure area nga ginamonitor sa pag-asa nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility kay inasang aga as of 10 a.m. Ang LPA ang yara na sa 870 kilometers east and southeast sa Mindanao. Sa subong, wala pa inisang direktang epekto sa Pilipinas. Ginapaabot nga buwas ang LPA ang mangin isa na kabagyo. Pagkatawagin ini nga aghon, nagagiyo ini pasaka kagyara lang ini sa dagat o kun offshore. Pero suno sa pag-asa, nga may posibilidad nga magkambyo ang movement sang bagyo. Pwede ini maglandfall sa Pilipinas, kag mag-igo sa Eastern Visayas kag Bicol region, kag pwede ini mag-recurve pasaka. Ang traffic ng extension sa bagyo ang magadala sa pag-ulan sa pinakabahin sa Pilipinas. Buwas, ginapabot ang posible nga pag-ulan sa mga probinsya sa Western Visayas. Sa karon, ang easterlies sa gihapon o kung mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa pungsod. Posible ang hinali nga pagbubo sa ulan kun hapon kag kun gabi. At kung makikita po natin sa ating track, offshore po yung sentro po nito. Pero hindi po natin nire-rule out pa rin yung possibility dahil medyo mahaba pa nga po yung ating forecast period. Ay posible pa rin po itong lumapit dito sa area po ng Bicol region tsaka Eastern Visayas. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin po natin nire-rule out yung possibility na maglandfall po ito sa mga nasabing lugar.